Bismillah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayirraddunna baxamaano SMM Sidaami Musliimi Miidi harunsaanonna hordofaano baalunku Allah keeri heedhinowa heello'ne yinanni Ramadaanu agana korkaata assatenni baxxiteewota Ramadaanu towaanyo yaanno minni assineemmo millimmo techono sufante kowiichooti leellineemmo Hawaasi quchumi giddo referaalete qooxeessira amanke mineeti leellinanni hee'noommo. Amanke assiteewoti diinete assiteewo astewaatsoo fushshaato isenni alee higgeewotena hatti maati yaannoha inshallah ise hasaabbanna ise mittimmanni macciishshitinanni ikkaahu qixxaawo tenne goofimarchu geeshsha ledonke keeshshitine harunsitinanni gede shaqqillu koyinseemmo'ne ledonke keeshshi. Inna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hiittooti keereho? Salaamete? Salaamete. Su'mi'neeti? Ane mateemmo. Aisha. Ayeshaati? Aisha. Hiittooti soomu? Alhamdulillah. Dancha? Dancha. Soomu dadaho? Dadaho. Alhamdulillah. Ishi ninke konni SMM miidi Sidaami Muslimi miidiinni togo ki'ne gede diinete jawaricho baraasino manna idimensa kaffiteewore dhagge ikkaare rosiisaare ki'nenni ooso tiwulde ilama rosa dandiitaa manna towaante ka'neentinni zayyarraayimmo harinshonni ki'ne waati dangoommohuna baxxeehunni ki'newiichinni macciishshinoommoti konni quchumi giddo Hawaasi katami giddo yawu Hawaasi katami baatto worqete worqetennino aliiditena hattee baatto'ne Allahara yitine ka'ineentinni uyitineenna techo masiiduno minameenna lowo jama'i sagadayi noo gedeeti macciishshinoommohuna kuni halaaleho. Halaale. Halaale. Hiitto aa dandiitinanni baatto masiida aate kakkayisi'ne gudday maati? Mayinni ka'ine uyitine? Albano masgiidunnite baseno masgiiduno beettu noo yannara. Ha alba annu. Alba annu noo yannara. Xa isi bai wote. Oosote anni ki'ne. Oo ee beettu aneho. Isi bai wote masgiidu baho buuyyoonnihu noo. Oosote anninso galte? Galte. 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 Hakku bai wote xa basesi masgiida Maganoho yee laliyyate. Baatto adhareemma Allah albira lawureemma. Mageya ikke xa tenne base uyitini masiidu minameenna sagada hanaffi mageeshsha yanna? Barru. Me''e diro? Kiiro mana lowoho barru ooso affiyona barru lowoho. Maahoyyena ooso noo'ne ki'nera? Nooe. Me''ete? Mittu. Mittu no. Mittu no ane kayi iliyo oosote anna. Oosote anna. Hiikko hee'rawo? Isi xa looso Ee looso heeshshosi koye katamu giddo. Isiho. Xa tewo minu konne hee'noommo. Ee anehu konne. Tini gibbe. Tini gibbe. Isiti. Ishi hanni mageeshshi me macciishshami'ne hige masiidaho yaa baattote aana Allah hige yaanno gede mu'minootu qalbenna masiidu ane baseeti hige Allah yaannohuna yawu manna ikkikki Allahara base wotino yaate ardete aana Allahara baseeti hunnohuna hanni magee hagiirri macciishshami'ne marichi macciishshama'ne hanni Hagiirru macciishshamallano mittu qarri dino Maganu wolqanni mittu qarri hakkunku mittu qarri dino. Ishi masgiidu konnira mannu mageehu sagadawo jama'u hiittooti qiraate darse no? Allahu akbar mannu lowo lowo sagada mannu baasa. Ishi heeshsho'ne hiittooti ki'ne tadaaddartinannihu togo beetti'ne kaa'lanno'neeti tadaaddartinannihu so qaete uulla no hanni ki'ne huneeti hiittooti? Dinonke uulla uulla dino uulla xageeshshi geeshshaatina Allah alna isilla kaa'lanno. Allah ajire'ne Allah taqabbaloti inshallah. Ayirradunna baxamaano harunsaanonkenna hordofaanonke amanke yitanna macciishshitinentenni gede konni Hawaasi quchumi giddo masjiidaho baatto uuteenna masjiidu minameenna lowo masjiidi indoom woluwiichinni baxxeyo garinni iibbeyo garinni sagadamayi no. Yaw kuni masjiidu iibbille kulahu insaniyye bexaam kaffiteota ikkiteyo gedeetina. Uyite ka'u gedensaannino lowo geeshsha hagiidhite danchu garinni noo gedeeti amanke xawissanni noohuna. Konni albaanni babbaxxino miidi inna konni albaanni tenne base daafira ki'ne hasaawisio'nehu mannuno aate daafira televizhiine mitte daggeyo halawe kawiichi dile didaggeyo hasaawisiohu dino. Alba seennu bire qoqqowu taariku daye daye mittu gaazeexanyiti ledo daye daye dangeemmona eerite ki hakkunku didaye. Aha daye hasaawi hakkee. Kabar isino qayateena hakku keekichunku ledo mittowa hee'neenna daye hasaawise harina dishitino laanki. Hakkunku dishitino. Ayirraddunna baxamaano harunsaanonke amanke mittimmayi macciishshitinati lawaahu. Hakkiichi saehunni kayinni kuni masiidi kowiicho ikkakki gede babbaxxitewo xiiwo noo gedeeti macciishshinoommohu. Yawu masiidu kawiichi ka''awo gedeno assinoyi huneetaati noohuna hanni kuni mageya halaalehorono insa hasaabbanna macciishshineemmona ledonke keeshshi inshallah. Inna kowiicho masiida base uyitini gedensaanni masiidu kowiicho ikkaakki gede yitawoti mangistu widiidino akkawete mannino ki'newa iillewori noona? No. Mayino mayino? Ka'anno yaanilla. Ka'anno yaano ani kay Allahra Allahra ummadi ka'a yeeno. Ani yeeno mana kay. Mayiraati ka'aa yini? Doogo daggino. Doogo aanaho fulte? Doogo daggino. Yalla maara noon doogo aanaho daggino. Basho alba kinchu qasamo. Ani Allah roore honesira yeeno midako. Ani kwako. Xaage afameo. Taala kaotuna lamenka barra koye ta dooggate tagge millitanona ka'annono gatannono diti. Yinayata gumulo iillinoeri dino. Dino sammitella. Ishshi konni albaanni kuni masgiidu kowiicho minamara albaanni nooti muslimu millimmo hiittoote? Muslimu noonso kuni kowiichi masgiida ikki kawaati mannu qooxeessu daye hee'ra jammari? Islaamu xaano kowiicho geeshshi geeshsha. Islaamu geeshshi geeshsha. Islaamu geeshshi geeshshaatina xa ninkeentino. Maganu wolqa. Na konne albaanni hiittooti jakko geerchu noo yannara? Geerchu noo yannara baasate naxamannu kafare goofiya yannate gede. Yannate gede. Yannate gede goofiya. Kaja gudde maalla ani jokkee noomma qaaqiyyaale. እሺ ባረከላሁ ፊኩም አላህ ተቀበለው ኢንሻአላህ። አይረዱና በጣም harunsaanonke ያው macciishshitini garaati lawaahu masgiidu noowa ያው duucha yannara Hawaasi quchumi giddono ikko shiimu ikkiha ikkiro hattono Addis Ababahono babbaxxewowa yaw coye badheenni marichi nooro dianfayi. Masgiiduno kao diiga minamine yinayirichi hattoorichi noona konni masgiidirano hattoo iddile iillitewo gedeeti amanke macciishshiishshayi noonkehuna yaw masgiidu masgiida tequwaamete la''ama hasiissawo tequwaame kayinni taru mini gede ikkite ka'entinni samite diiganta guddanno tini hajo illacha tunge la'nanni hajo ikkiteewotano kawaanni qolle sayinseemmo. Masgiidaho yaa tara mine dikkewo nasse saga'litawo mineeti ilama fultawo base ikkitewo daafira mulla gede diinge ka'neentinni woy haanju basera babbaxxewore minamine yine diingayi base dikkitewona masgiida yaa mannu wodanaati mannu wodana diiga tegebe ikkitewokki gedeetina tennerano hajo la'ansa bissa konne bayichono inde masgiidu gede adhite tequwaamete aana assinayirichi gede assita gede kawaanni qolle sokkaati sayinseemmo inshallah. እና ያው amanke loworichooti assitewohu manchu mittu umisi assahunni sa'e tequwaamete deerri assine tequwaame umisenni mitto masgiida ganabba'no yitoha ikkiha ikkiro nafu ganabba'ate በጣም lowo geeshsha kabbaadete. Kabbaadetena gin kayinni ise konne baalanka fulte kae kageeshshireeti assitewohu ያው coyi'ne fullayiricho dikkewo khayri jazaa insa Allah kaffalooti inshallah. Asha masgiidaati. Su'mu masiiduhu Asha. Aisha masjidaati. Asha masjiida. Su'minsaeti Aisha Muhammadi masjidaati yineeti masjiida konne su'minoyehuna kunino lowo geeshsha tashshi yaanno lowo geeshsha hagiirsiisawo richooti masgiidu calla ikkikkinni olluu umisinni konni su'minni lowo geeshsha woshshamaahu. Konni masgiidira assinanni da'awa kowiicho referaalete Hawaasi Yuniversite qirincaafera macciishshantawo gedenna rosaanono baxxewohunni hakkiichi dagge kowiicho salaata sagaddawo gedeeti. Baxxewohunni kuni masgiidi hakkuyi hattee oosoyti wo'mahu hakkuyi jama'eeti wo'mahuna maarifiya afidhewo yaate. Tenne qooxeessira masgiidu dino. Masgiidu dino Hawaasi katami giddo masgiidu በጣም shiimaho qooxeessu kun masgiida kunino kawiichi manna kawaanni qole shaffana dandiinohuna Allah khayri jazaa insa inshallah. ያው ziyaarinke gareeti dangoommohu ninkeno inshallah konne ziyaarankeno Allah taqabbalo ki'neno Allah baxo'ne kuni ziyaaru togoonni injaanno gede assitiniha addinta lowo geeshsha galaxxineemmo. Inna ziyaara wone nummo gede ziyaara dangoommona Allah inshallah ni konne konne masjiidano wona daggu pilaaneeti yinayirino badhe qole Qole kaeentinni wo'mankare diineteno injeessawo gede akkawaaweno Maganu muslima assawo gede hanni du'aaye assessinkeya na konne dammo Ramadaanaho sherko assi'nara maante dangoommo taqabba. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ramadaanu galata ku'lo. Allah oo'ne. Allah galata ku'lo. Allah jasa'ne gotti asse. Lopho oo'ne. Allah losso. Baraka oo'ne. Hagiirre oo'ne. Dadille aani'ne oo'ne. Allah rahmatulla oo'ne. Allah rahmata oo'ne. Goofaa ikkiya. Allah jasa ku'lo. Galata ku'lo. Allahumma salli. Ayirradunna baxamaano harunsaanonkenna hordofaanonke yaw amanke Aisha ledo masjidu ama ledo assinanni keeshshinoonni hasaawa macciishshitinihanna harunsitinihaati lawaahu. Kuni towaanyo tini towaanyo kuni ziyaari konni gari inje anfoommokki amuwa anfoommokki annuwa anfeemmo gede assitine injoo kalaqqeninke roduuwa baxxinohunni Sidaama Abwaab Al Khayri addinta lowo geya galaxxineemmo. Na gillesebete deerrino konne ispoonsere tenne pirogiraame assitinore addinta lowo geeshsha galaxxineemmo. Khayra jazaa i'ne Allah kaffalotineemmo. Wole qixxaawo sufantawo wole yannara xaandammo geeshsha techota kowiichooti gundoommo. Wabillahi tawfiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.